Mul on alustuseks üks küsimus teile. Kas teil oli ka hea meel, et te täna koolist ära saite tulla? Jaa! Nii, väga hea. Nüüd on mul teine küsimus. Kas teile meeldis neid näitemänge ette valmistada? Ei! Jaa! Olla. Nii, see on väga tore, et ikkagi jaa valdavalt nagu peale jäi. Mina tutvustan ise ennast ka, ma olen Vinni valla kultuurinõunik Ilja Pakkanen. Ja miks me selle päeva üldse ellu kutsusime, see tuli mõttest, et Vinni vald annab välja Eestis ühte kõige vanemat kirjandusauhinda, mida on igal aastal välja antud. Ja see on Eduard Vilde nimeline kirjandusauhind. Ja nüüd, et kuidas kooli ja õpilasi tuua selle kirjanduse ja kirjandusauhinna juurde, siis me mõtlesime välja sellise näitemängu päeva, kus need raamatud võiksid anda teile ka mõtet ja inspiratsiooni neid lavastada. Kuidas teie näete, Eduard Vilde esimesed triibulised. Sellest preemas küll lasteraamatuid on päris vähe. Ja siis pani veel teise raamatu ka Andrus Kivirähma selle Oskari asjad. Ja need olidki valdavad kaks raamatut, mille peale, mille põhjal, mille ainetel siis neid näitemänge teie nüüd näitama hakkategi meile. Ja järjekord, ma tutvusan natuke tänase päeva kava. Järjekord on siis selline, et kõige nooremad kõigepealt ja kõige nooremad ongi meil siin Muuga Laekvere kooli, Muuga koolimaja õpilased. Just oma puhtuse poolest, siis mina arvasin, et tuleb kunagi ilmida.
rasvaküljed meelde ja sa oskad üksinda mängida, mis ta juba suusub saks saa olla. Ta ei tohi juba riigina, ta ei tea, ega lõpata, aga kui on video video ka, siis kui on tõrga, ei pea minu otele on saks ja saks saa olla vaidata. Saks saa maksud ei rööida tõrga teisi, olen selle vabariga, siis saaks rõva käest teiselt asja. Thank you.
teiste lastega. Ja aga see oli väga ajastud tükk, väga positiivne. Pool kooli korraga lavale panna, see on suur kunstükk ja te ei ole võinud lava peal mängima, te oli vähemalt suur saal, nii et väga kihvt oli. Ja meeldis ka see, et olite selle lava kaplus ilusti lavale toonud ja keegi surma ei saanud tegelikult. Ja kirvi ja kõik ohutusnõuded olid ilusti näitäid, et väga tugi, anname tüllele. Minule ka meeldis, et ta arvestades seda, et tegemist oli siis nagu siin kirjades näen ja lava oli ka näha esimese kui teise või neljanda klassi lastele, et väga tublid olete. Et eriti meeldis just see noormees, kes mängis siis seda mõisahärrat, seda nooremat mõisahärrat, kes seal seda kaklust promotseeris ja väga tubli töö, et kõva häälega ja selline hea esitus. Ja aga siis nii palju võiks soovitada veel, et kui räägite siis lava poole rohkem, et ei ole seljaga, et siis kohtab ikka teksti seal ka. Aga kõik see mõte tuli kenasti välja ja selle loo selline moraal, et ära tulid. Pille! Ja minule ka väga meeldis ja tore, et Muuga just valis selle tükki esitamiseks, et Eduard Vilde on kirjutanud esimesed triibulised just sealt samast Muugast, et on olemas nii see Muuga mõis kui tiik, mille peal kõik see tegevus toimus. Ja väga, väga hästi oli mängitud ja kostüümid olid ajakohased väga ilusad. Ja samuti tooks välja selle nii mõisa härra kui mõisa nende poja mängu, et olid hästi toredad. Aitäh!